Ríkisstjórnin heldur velli með rúmum meirihluta samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Leiðtogar flokkanna mætast í sjónvarpssal í kvöld í síðustu kappræðunum fyrir kosningar. Í Þýskalandi margt ungt fólk óákveðið fyrir kosningarnar þar í landi á sunnudag. Græningjar vonast eftir stuðningi þeirra. Fréttastofa er í Berlín og fylgist með kosningunum þar. Talibanastjórnin í Afganistan ætlar að leyfa á ný aftökur og aflímanir á lögbrjótum. Ekki er víst að aftökurnar verði fyrir allra augum, líkt og tíðkaðist þegar að talibanar voru síðast við völd. Grímseyingar hafa ákveðið að endurbyggja Miðgarðakirkju sem brann í vikunni, söfnun er þegar hafin og miðar vel. Vegfarendur sem fréttastofan ræddi við áttu margir hverjir erfitt með að gera upp hugsinn fyrir kosningarnar. Eiganda stíflubíls sem er fullur af kosningaloforðum finnst nógum loforðaflaum framboða. Gott kvöld. Ríkisstjórnin heldur sama þingmeiri hluta hún fékk í kosningunum 2017 og fengi 35 þingsæti samkvæmt nýjasta þjóðarpúlsi Gallups. Framsókn, Viðreisn, Flokkur fólksins og sósíalistar bæta við sig en aðrir missa þingsæti að sjálfstæðisflokki undanskildum sem heldur sama fjölda eins og staðan er í dag. Sjálfstæðisflokkurinn er með rúmlega 23% fylgi, Framsóknarflokkur með tæp 15, Samfylking með tæplega 13% og Vinstri græn með 12. Viðreisn mælist með rúmlega 9% og Píratar fengju tæp 9. Miðflokkurinn mælist með tæplega 7%, Flokkur fólksins með rúm 6 og Sósíalistaflokkur Íslands með rúmlega 5%. Frjálslyndi Lýðræðisflokkurinn og Ábyrg framtíð eru með undir prósent. Þessi nýjasti þjóðarpúls var gerður síðustu fjóra daga frá 20. til 24. september. 2511 manns tóku þátt. Samkvæmt þessum heldur núverandi ríkisstjórn meiri hluta sínum og vel það. Sjálfstæðisflokkur heldur sínum 16 þingmönnum, Framsóknarflokkurinn bætir við sig þremur og fengi 11 þingmenn og Vinstri græn missa 1 og fengi 8. Samtals fá stjórnarflokkarnir með þessu 35 þingmenn sem er þremur meira en þarf til þess að ná meiri hluta og það sama og þeir fengu 2017. Samfylking myndi halda sínum 8 þingmönnum, Viðreisn bæta einum við sig og fá 5, Píratar færi úr 7 niður í 5 og Miðflokkur missir 5 þingmenn samkvæmt púlsinum og færi úr 9 mönnum niður í 4. Flokkur fólksins bætir við sig einu þingsæti og fengi 3 og sósíalistar kemur nýjir inn á alþingi líka með 3 menn. Sumstaðar er töluverður munur á milli kynja. Vinstri græn eru til dæmis mun vinsælli meðal kvenna en karla en 17% kvenna ætla að kjósa VG en 7% karla. Flokkur fólksins er líka vinsælli meðal kvenna en Viðreisn er vinsælli meðal karla en kvenna og sömuleiðis Miðflokkurinn og Sósíalistaflokkur Íslands. Vinsældir sjálfstæðisflokksins aukast eftir því sem tekjur hækka en 15% þeirra sem eru með lægstu tekjur ætla að kjósa flokkinn og á móti 33% þeirra sem eru með 1,5 milljón á mánuði eða meira. Sama þróun er hjá Viðreisn. Hún er hins vegar alveg öfug hjá Píratum og Flokki fólksins en 13% þeirra sem eru með lægstu tekjurnar ætla að kjósa þann flokk en 2% þeirra sem hafa hæstu tekjurnar. Nánari útlistun á þessum síðasta þjóðarpúlsi Gallup fyrir alþingiskosningarnar 2021 má finna á vef okkar ruv.is. Ólafur Þórn Harðarson, þetta er tölvöld sveifla frá könnunum sem þið séð undanfarna daga en nokkuð í samræmi við niðurstöðu í tveimur öðrum könnunum sem birtar voru í dag. Er þetta sveifla sem er að gerast eða þetta innan skekkjumarka? Já, þetta er nú mikið mest innan skekkjumarka. Ef við skoðum fylgið, til dæmis fylgið þá ber þessum könnunum öllum þremur, MMR og Maskína og Gallup, tiltölulega vel saman. Ef við skoðum fylgi ríkisstjórnarinnar í þessum þremur könnunum, þá er hún með 50,3% flokkarnir til saman hjá Gallup, 47 rúm hjá Maskínu og 49 hjá MMR. Og þetta er allt innan skekkjumarki rauninni. Það sem stingur í augun er að Gallup gefur ríkisstjórnarflokkunum 35 þingmenn. Maskína gefur þeim 32 og miðað við MMR-könnunina væri þau líka með 32. Hvernig stendur á þessum mun? Og það er fyrst og fremst vegna þess að ef við rýnum aðeins í Gallup-könnunina í dag,
þá sjáum við að þeir fá 35 þingmenn stjórnin vegna þess að Framsóknarflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn fá einum manni meira heldur en þeir ætti að fá ef jafnt væri skipt. Þannig að ef að það væru engir aukamenn í kjördæminu þá væri stjórnin ekki með 35 heldur með 33 og í könnun Maskínu eru líka sömu flokkar með tvo aukamenn annað þeirra taka þeir af Vinstri grænum og hinn taka þeir af Samfylkingunni. Þannig að ef að það væri engir aukamenn þar þá væri stjórnin ekki með 32 þingmenn hjá Maskínu heldur 31. Þannig að þetta skiptir miklu máli. Þannig að þetta sýnir í rauninni, má segja, galla kosningakerfisins. Já, þetta sýnir galla kosningakerfisins tvímælalaust, en þetta líka eykur spennuna á kosninganótt vegna þess að örfá prósentubrot milli flokka eða milli stjórnarflokkana og stjórnarandstöðunar getur skipt sköpum fyrir stjórnina og líka það hvort að Framsókn og Sjálfstæðisflokkur eða einhverjir aðrir flokkar vinna aftur í því happdrætti að fá fleiri kjördæmakostna þingmenn heldur en þingmenn heldur en þeir ættu að fá. Þannig að hvert atkvæði skiptir máli og við getum séð fram á spennandi kosningar. Hvert einast atkvæði skiptir máli og við sjáum fram á langa og afar spennandi kosninganótt ef að úrslitin verði eitthvað í líkingu við þessar þrjár kannanir. Takk fyrir komuna núna, Ólafur. Og langflesti landsmenn geta kosið nokkuð nálægt heimili sínu land allt á morgun. Það verður til dæmis hægt að kjósa á 23 stöðum í Reykjavík og það bætast 5 nýjir kjörstaðir við í þessum kosningum. Sunna Valgerðardóttir er við einn af þessum nýju kjörstöðum. Sunna. Já, þessir 5 nýju staðir sem að var ákveða að bæta við í fyrsta sinni þessum kosningum eru Frostaskjólið í Vesturbæ Reykjavíkur sem að margir hverjir þekkja væntanlega betur sem KR heimilið. Það er Rimaskóli og það er Foldaskóli og það er Altamýraskóli og svo hér Höfðatorg við Borgartún. En ég rendi henni Helgu Laxdal frá afar þéttri dagskrá, hún er skrifstofustjóri hjá borginni. Helga, 23 staðir bara innan Reykjavíkur. Hvers vegna var ákveðið að fjölga þeim svona mikið? Þetta eru ansi margt. Já, þetta, sko, kosningar í Reykjavík eru risastór framkvæmd. Það eru ríflega 90.000 manns á kjörskrá í báðum kjördæmunum. Og við höfum lengi bara haft þá trú að það skipti máli að auðvelda aðgengi kjósenda að kjörstað til þess að fólk geti þá labbað, hjólað, tekið strætó eða svo kýrs. Og svo fengum við auka hvatningu með heimsfaraldrinum að þá gátum við gert þaðans hraðar fjölgað og minkað til þess að koma í veg fyrir hópamyndanir. Við fréttum að því aðeins áðan að það er eins og þessi vonda viðurspá, hún er ekki að fara að ganga eftir. Já, þá var það síðast að ég heyrði þegar ég fór úr ráðhúsinu að við þurfum ekki að hafa eins miklar áhyggjur af fjúkandi skiltum í fyrramáli eins og við heldum, þannig að vonandi helst það bara. 23 kjörstaðir, hvað eru þið mörg að vinna núna bara á morgun? Við erum búin sem þetta ráða nálægt eða svona cirka bát 700 manns sem að vinna á kjörstöðunum öllum og líka við flokkun og talningu í höllinni á morgun. Þetta verður mikið húlum hæ, Helga Laxdal, takk kærlega fyrir þetta og gangi ykkur vel á morgun. Og kjörstaðir þeir verða opnir hérna í borginu, opnaði klukkan 9 í fyrramáli og loka klukkan 10 annað kvöld og eins og Helga sagði þá fer talning atkvæða fram í Laugardalshöll þegar að kjörstöðu verður lokað. Við fórum aðeins á stofuna í dag til þess að taka púlsinn á almenningi og þrátt fyrir að tæplega 48.000 manns hafa nú þegar kosið utan kjörfundar sem er met hérna á Íslandi. Þá eiga enn margir eftir að gera upp hugsin, þrátt fyrir að kjördagur sé á morgun og við spurðum svona aðeins út í hefðirnar og geymslutiltekt og varalitur er meðal þess sem að fólk svona venur sig á kjördag. Það er einungis unnt að sofa á ákvörðunum hvað á að kjósa í eina nótt enn. Kjördagur er á morgun. Hvað ætlar fólk að kjósa? Við fáum ekki að vita það. En hvort það er búið að ákveða sig eða rey og kannski hvað er gert í tilefni dagsins? Ertu búin að ákveða hvað þú ætlar að kjósa? Já. Fyrir löngu? Já. Var það erfitt? Nei. Fér bara kýs, kátur og hress? Ha, minn flokk? Nei, ég er ekki búin að ákveða mig alveg, en ég er með þrjá flokka sem ég er svona að kynna mér aðeins betur. Ég er búin að svona,
þrengja þetta niður í svona tvo kosti. Er erfitt að ákveða sig? Já, þetta er búið að vera svona óvenju erfitt fyrir mér, sko. Ég er svona búin að vera að reyna að fylgjast eins og vel við á ég get og það er bara ansi margir kostir sem maður hefur og þetta er tekið smá tíma að þrengja þetta niður. Já, þetta er smá erfitt. Ég svona var ekki alveg viss hvað ég var sko að kjósa en svo þarf maður bara að mynda skoðun. Ég er búin að ákveða hvað ég ætla ekki að kjósa og það eru kannski svona tveir flokkar eftir í menginu. Ég er ennþá að ákveða mig sko. Ég er svona búin að vera að skoða, ég er alltaf lítið búin að vera inn í þessu. Í fyrsta skipti ætla ég ekki að kjósa neitt. En maður kýs alltaf fyrir rest og þú maður sér ákveðin. Við megum ekki taka fyrir sjálfsagðan hlut að hafa réttin á að fara og kjósa fyrir kjósa lýðræðislegu kosningum sko. En hvers vegna hvarflaði að þér að kjósa ekkert? Hvers vegna er það? Já, maður bara hann leiður á að stjórnmálamenn efn ekki lofur sín. Taka til í geymslinni, það er kannski aðlega það. Svo fer ég að kjósa. Ég er óviss ennþá. Það á kannski bara eftir að ráðast í kjörklefunum. En þú ætlar að taka ákvörðun fyrir morgundaginn? Já, ég, þú veist, það, ég er nokkurn veginn búin að ákveða, en ég gæti skipt skoðun á síst stundu. Seinni leiðtoga umræður RÚV fyrir kosningarnar á morgun verða í sjónvarpssal að loknum fréttum íþróttum og veðri. Þau Baldvin Þór Bergsson og Sigríður Hagalín stýra umræðunum og það svona í ljósi þeirra kannanar sem vorum að fá og þeirra miklu spennu sem að professor Ólafur var að lofa þá hlýtur að vera gríðarleg spenna í loftinu hjá ykkur. Já, ég held að sé alveg óhægt að segja það en það virðist fylgið á fleygi ferð með að við kannanir að undanförnu. Fórustu fólkið er að guga sig undir að koma hingað til okkar og gera síðustu atlöguna því að höfða til kjósenda. Já, ég get ímyndað mér að spennarhornin í sminki sé síst minni en hjá mörgum þarna úti því að eins og við heyrðum þetta ráðan þá eru margir sem enn eru að ákveða sig og vonandi verða þar einhverju nær eftir kvöldið. Við ætlum að minnsta kosti að gera okkar besta til að draga fram muninn á stefnuflokkana í fjölmörgum málaflokkum. Þetta verður beitt og vonandi líka skemmtilegt. Við sjáumst eftir rúman hálftíma. Það Sigríður og Baldvin Þór Hrafn, það var búið að spá leiðindaveðri á morgun. Þetta lítur eitthvað betur út núna eða eitthvað? Já, þetta er svona aðeins rest úr þessu. Þó að sé nú ekki skemmtilegt veður á morgun, þá þetta sleppur nákvæmlega og ætti nú ekki að hafa áhrif á kosningarnar, kosningardaginn. Nei, það er ljómandi gott að heyra það. Já. Og nánar á eftir að sjálfsögðu eins og venjulega. Já. Ungt fólk lagði niður störf og nám í hádeginn í dag og kom saman á Austurvelli til að krefjast frekari aðgerða stjórnvalda í loftslagsmálum og til að hvetja fólk til þess að kjósa með loftslagsmál í huga. Einn skipuleggjenda sagði að ekki yrði samið við loftslagið, tími væri kominn til að hlusta á vísindamenn. Undanfarin 2.5 ár hefur ungt fólk komið saman á Austurvelli í þessum tilgangi og þegar að samkomutakmarkanir voru sem harðastar fór verkfalli fram á samfélagsmiðlum. Í dag var 140. og 6. loftslagsverkfallið og það fjölmennasta frá því fyrir koronaveirufaraldur. En auk ungmennanna voru þarna nokkrir þingmenn og frambjóðendur, þeim var öllum boðið á Austurvöll. Stjórnmálmál og þau stjórnmálfólk eru bara ekki að gera nóg. Við vitum að þetta slæmt, en samt heldum við áfram að gera þetta. Við erum ekki að fara að semja við loftslagið hversu mikið við þurfum að minnka losun. Við þurfum bara að gera það. Það sem að stjórnmálamenn virðast miskilja í þessu er að loftslagsmál eru ekki til þess að svona ræða eða semja Þetta er bara vísindi og við þurfum að hlusta á það sem að vísindamenn segja. Við segjum settu X við loftslagið. Ef ég geti kosið, þá myndi ég skilja eftir aukt. Út af því ég bara, þið eru ekki að gera nóg og áætlunar ykkar eru bara þú veist, þetta er bara tal. Þetta er nú ekki síðasta skiptið sem að loftslagsverkfallið er haldið. Við munum halda hér áfram þar til að það er búið að laga þetta. Núverandi aðgerðaráætlun og núverandi áætlun stjórnvalda þeir ná ekki Parísarsamkomulaginu sem að við ætluðum nú sem þjóða að standast við. Það er víðar barist gegn loftslagsbreytingum. Hallgrímur Indriðason er í Berlín við þinghúsið að fylgjast með kosningunum í Þýskalandi á sunnudaginn. Þar voru fjölmenn mótmæli í dag, Hallgrímur. Jú, torgið hérna fyrir framan þinghúsið þar sem ég stend var þétt skipað aðalega af ungu fólki og
Kannski var skýringarnar einhverju leita að leita í því að Greta Thunberg loftslagsaðgerðasinni ávarpaði samkomuna í upphafi svona það leiti sem við vorum nú bara að lenda á flugvellinum í Berlín. En við Guðmundur Bergqvist myndatökumaður við kíktum þarna þegar leið á og það ljóst af því sem við heyrðum að mótmælendur eru að fylgjast vel með því atkvæðum kjósenda í kosningunum með sem sagt því sem flokkarnir sem eru að fiska eftir atkvæðunum í kosningunum eftir tvo daga og reyna að koma sem flestum hérna inn á þing, hvað þeir ætla að gera. Og þeim fannst almennt að flokkarnir væru ekki að ganga nú langt í þessum málum, en eins og á Íslandi er loftslagsmálin eitt af stórum málunum í kosningunum hérna í Þýskalandi. En þetta endurspeglar í stórum dráttum bara almennt afstöðu ungs fólks. Stór hluti þeirra sem eru að kjósa í fyrsta sinn eiga erfitt með að gera hugsin og ástæðan er meðal annars sú að þeir finna ekki þann flokk sem hyggst grípa til nógu róttækra aðgerða í loftslagsmálum að þeirra mati. Græningjar hafa reynt að höfða til þessa hóps en mörgum finnst meira segja þeir ekki ganga nógu langt. Það eru 3,5 milljón kjósenda sem hafa nú í fyrsta sinn rétt til að kjósa til sambandsþingsins í Þýskalandi, sem eru 4,5% allra kjósenda þar. Og það er erfitt fyrir þennan hóp að ákveða hvert þeirra þriggja yfirlýstu kanslaraefna þeim líst á til að fylla það stóra skarð sem Angela Merkel skilur eftir sig eftir 16 ár sem kanslari. Ungt fólk í Þýskalandi hefur áhuga á stjórnmálum og 85% þeirra ætlar að nýta kosningaréttin. Ricarda hefur mikið dálæti á Merkel, en er sveitastúlka og vill umbætur fyrir hinnar dreifðu byggðir. Hier in Deutschland, wenn man dann mal 2 kilometer weiter rausgeht, dann ist das Internet wieder relativ schlecht. Hún hefur hins vegar ekki gert upp hugsinn. Samkvæmt könnunum telja 60% ungs fólks að loftslagsmálin séu mikilvægasta kosningamálið, mun fleiri en meðal eldra fólks. Die Klimakrise ist die größte Krise der Menschheit. Ich persönlich, ich bin noch nie geflogen, ich esse kein Fleisch, ich bin Vegetarier und habe sonst auch kein Auto. Und am Ende meine Wahl bestimmt ist wahrscheinlich ein Bauchgefühl am Wahlzettel. Af kanslarefnunum þremur líst honum best á Annalenu Birbók, kanslarefni græningja. Og hún vinsæl persónulega meðal þessa hóps, hátt í helmingur ungs fólks vill hana sem kanslara, meðan Armin Laschet, arftaki Merkel hjá kristilegum demokrötum, höfðar minnst til þeirra. En svo finnst sumum græningjar ekki einu sinni ganga nógu langt. Und das ist eben meiner Meinung nach ein Verrat an der jungen Generation und ich finde auch da kann man sich noch nicht klar Klimaschutz auf die Fahne schreiben. Það er spenna í kosningunum og barist hvert atkvæði. Það gæti því skipt máli hvert þessi hópur hallar sér í kosningunum. Talibanastjórnin í Afganistan ætlar að taka aftur upp aftökur og aflímanir á fólki sem brýtur lögin. Óvíst er hvort aftökurnar verða fyrir allra augum líkt og síðast þegar að talibanar voru við völd. Talibanar náðu völdum í Afganistan miðjan síðasta mánuð. Þeirra var lýst yfir að þeir ætli ekki að stjórna landinu með eins harðri hendi og þeir gerðu frá 1996 til 2001. Það var konum bannað að ganga í háskóla og máttu ekki fara út fyrir hússins dyr nema í fylgd karlmanns. Ströng lög voru í gildi og viðurlög stundum þannig að fólk var aflimað eða tekið af lífi. Þetta var gert fyrir allra augum. AFP fréttaveitan ræddi í gær við Múlan Horutin Turabi sem yfir fangelsismálum í nýrri ríkisstjórn Talibana. Í viðtalinu sagði hann að það væri nauðsynlegt að heimila stjórnvöldum aftökur og ný til að tryggja öryggi í landinu. Það sama gildi aflimanir, slíkt myndi fæla fólk frá því að fremja glæpi. Ekki þó víst að aftökurnar og limlestingarnar verði á almanna færi. Talibanar hafa reynt að bæta ímynd sína á alþjóða vettvangi. Þeir óskuðu eftir því að fá að ávarpa allsherjarþing Sameinuðu þjóðanna sem nú stendur yfir í New York. Þeirri bón var hafnað. Aftur hingað heim. Grímseyingar eru staðránir í að endurbyggja Miðgarðakirkju sem brann í vikunni. Formaður sóknarnefndar segir að söfnun fyrir nýrri kirkju fari vel af stað. Miðgarðakirkja í Grímsey brann til kaldra kola á svipstundu aðfaranótt miðvikudags. Tjónið hefur tekið mjög á Grímseyinga sem margir hverjir horfðu upp á kirkjuna brenna. Formaður sóknanefndar segir að kirkjan skipi mikilvægan sess í lífi þeirra. Það finnst öllum að þeirra eiga kirkjuna og það hafa allir tekið þátt í því sem er verið að gera. Alveg saman hvort það í gleði eða sorg. Þetta er svona hún á hjörtu manna, þetta er svona punkturinn sem allir geta sótt í.
En þrátt fyrir sorg síðustu daga var strax ljóst að Grímseyingar eru staðráðnir í að byggja nýja kirkju. Fólk safnaðist saman í félagsheimilinu í fyrrakvöld og samþykkti einróma að hefja söfnun til að byggja nýja kirkju í svipaðri mynd. Alfreð segir söfnunina fara vel af stað. Já, já, það er mjög mikið búið að hringa til okkur og satt að segja ég nægilega en hálf ruglaði það er svo margir búin að hringa því að maður, svo margir sem að þekkir ekki en það eru allir bara, getum við hjálpað og hvort að setja leggina á okkur og þið bara verðið að byggja nýja kirkju eða eitthvað í þeim dúr, grunum sem verður ekkert kirkjulaus. Þó svo að tjón á húsinu og munum sem þar voru verði aldrei bætt að fullu var kirkjan tryggð. Ég veit ekki alveg á hvað hann var tryggð, það er tryggingamaður sem er að fara til eigi dag og skoða þetta og þetta, ég hef ekki alveg tölurnar á hreinu. Gerirðu eitthvað grein fyrir því hvað þið þurfið mikið til þess að þetta verða veruleika? Nei, segi það bara alveg hreinar línur. En það að byggja nýja kirkju, það getur kostað 20 milljónum? Já, ég held að það hljóta vera sko. Aftur að málum tengdum pólitík skilti á stíflu losunarbíl sem segir hann fullan af kosningaloforð hefur vakið athygli eigandanum finnst nógum þann flaum kosningaloforða sem nú dynja á landanum og telur þann flaum helst sæma innihaldi tanksins á bílnum. Bjarni Guðmundsson segir skiltinu ekki beint gegn einum sérstökum flokki eða stjórnmálamanni en hann efast gildi allra loforðana. Þetta svona þegar maður heyrir þetta alveg lofað endalaust og maður svona nokkurn veginn veit að það erfitt að standa við öll þessi loforð sem við verðum að gefa. Þú heiti Bjarni eins og fjármálaráðherra? Já, það er nú tilviljun, hefur ekkit sérstatt við það að gera. Ekkit beint neitt gegn einum sérstökum eða neitt, þetta var bara góð hugmynd til að láta hana gera ekkit úr henni. Og athyglin sem uppátækið hefur fengið er mun meiri en Bjarni átti von á. Jó, það er bara ótrúlegt hvað þetta virðist hafa, maður bjóst aldrei við þessu. Þetta var bara eitthvað sem ég hendi inn á Facebook síðuna mína og svo bara virtist þetta hafa dreifst svona þannig að maður sér ekki þann mann í dag sem hefur ekki séð þetta og hlæra þessu með mér. Best hérna auglýsing sem þú hefur gert kannski? Já, þetta með ég segja það. Þetta hafi ekkert verið hugsað þangað, þá bara, já, þetta fór svona. Ertu búin að sýkt eitthvað úr loforðanum? Já, svona, það er bara kemur í ljós. Edda Sif Pálsdóttir sér íþróttirnar í kvöld. Guðmundur Guðmundsson segist verða landsliðsþjálfari áfram samhliða því að þjálfa danska liðið Fredericia. Ég var þarna í fyrra við illan leik, aleinn án fjölskyldunnar. Fáir hafa sóst eftir embætti formanns KSÍ og stjórnar setu hjá sambandinu þegar stutt er eftir að framboðsfresti. Erfið staða í Barcelona og loksins fór kúlan að rúlla í ræturbikarnum í golfi. Ekki missa af íþróttafréttum hér rétt á eftir. Helstu frétti kvöldsins. Ríkisstjórnin heldur velli með rúmum meiri hluta samkvæmt nýjan þjóðarpúlsi Gallups. Leiðtogaflokkana mætast í sjónvarpssal í kvöld í síðustu kappræðunum fyrir kosningar. Í Þýskalandi ungt fólk margt óákveðið fyrir kosningarnar á sunnudag. Græningjar vonast eftir stuðningi þeirra. Fréttastofa í Berlín og fylgist með þingkosningunum í Þýskalandi þar. Talibanar stjórnin í Afganistan ætlar að leyfa á ný aftökur, aflímanir og lögbrjótum. Ekki er víst að aftökurnar verði fyrir allra augum eins og tíðkaðist síðast eða talibanar voru við völd. Grímseyingar hafa ákveðið að endurbyggja Miðgarðakirkju sem brann í vikunni. Söfnun er þegar hafin og miðar vel. Næstu þrettir í útvarpi klukkan 10 við minnum á leiðtoga umræðurnar sem að hefjast núna á eftir og svo er að muni eftir því að kjósa á morgun. Þau sem ekki eru í hópi þeirra tæplega 50.000 sem þegar hafa kosið utan kjörfunda. Þessum fréttatíma er lokið, njótið kosningahelgarinnar og verðið sæl.